Hún var að segja, kysstu mig hennar svona. Well, I like to refer to myself as a poet. Þú ættir að skrifa meira? Æ, þegar ég var yngri þá var ég alltaf að skrifa og núna finnst mér bara eitthvað að skrifa sama ljóði aftur og aftur og ég þarf ekki að ganga með. Trú. Og þú ert að halda framhjá. Sorry, ég get ekki að halda hjáttu lengur. Þú ert ógeðsleg! I fucking hate birds! The birds. Sit on a wire. I just realized I've been running away from everything. So you're not a bird anymore? This morning I woke up hugging a fucking falafel.